Azul irkelli iqemqumen. Azul i yimɣiden. Azul i warraw n tsedda. Azul i yiɣilasen. Arraw n tsedda semman-asen iɣilasen. Azul i Iqbayliyen, ay iɣilasen, ay arraw n tsedda, ay imeɛzuzen, a tarwa n tbaɛbuḍt, a tarwa n leḥlal. Azul d aḥmayan, kunwi d laṣel, d kunwi d ṣṣeḥ. Ma ur tellim, ur nettili. Madam mazal tellam, ad nili. Asemḥet-iyi leɛnaya-nwen. Tineggura-agi, akken aruḥ ad xedmeɣ live, ad ḥersen ibeccan. Pardon, aman n tasa. Teqqarem aman n tasa, kunwi s teqqarem. Aṭer ibeccan-agi d lɛib ad d-tiniḍ ibeccan. Ba, ruḥeɣ becceɣ-d, uɣaleɣ-d, ulac deg-s. I umbeɛd, d acu yellan? Yeffeɣ-aken leɛqel, neɣ? Oh, kan s trumit yecbeḥ, s taɛrabt yecbeḥ. كنتم بول, ad taḍsam akk. J'étais en train de pisser, normal. Ma ad becceɣ, ay Iqbayliyen, ḥa ken-iffeɣ, ur ttbeccicem ara, ttbeccicem akk. Ḥa tẓemmrem a weddi. Mačči d annect-agi d asuji, ha? Donc, azul fell-awen, juste, Aqerriḥ lḥal, agad Rebbi. Uqbel ad d-yers uḍar-ik, uqbel ad d-yers uḍar-ik, ay axtir abrid-ik. Tuɛar ndama n wurfan, tuɛar ndama n wurfan. Ad teslumeḍ deg yiman-ik. Ay ugur deg yixef-ik. Ya ttawiḍ lwi s wallen. Nekk tura d acu ara wen-d-iniɣ ay atmaten? Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan wussan. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. A ddunit tettseḥḥir, ya ḥlil win ur d as-nessin. A ddunit tettseḥḥir, ya ḥlil win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, Yeḥṣu tweddreḍ temẓi. Lamči d Ṛebbi d aɛdaw-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik. Ad k-weṣṣiɣ ma d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ, ifat akk wayen iɛeddan, ifat akk wayen iɛeddan. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ, ad ddnub ay sefḍeɣ. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay sefḍeɣ. Yeɛreq-iyi merra iberdan. Ad tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Ad tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Ifat akk wayen iɛeddan. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, ḥlil win ur d as-nessin, ḥlil win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ lḥeqq-ik. Mačči d Ṛebbi d aɛdaw-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, ɛad i targit ɣerqeɣ. Fell-i ur ibeddel zzman, fell-i ur ibeddel zzman. Ɛmi d-ḍrant ttxemmimeɣ, amek ara qableɣ, am win yettaǧwen qeḍran. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ, amek ara qableɣ, am win yettaǧwen qeḍran. Qqareɣ-as di zzher i t-tuɣeɣ, neɣ wissen ahat selbeɣ. Senndeɣ ɣef yiri n lemḥan. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, aḥlil win ur d as-nessin. Aḥlil win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik, d amčči d Ṛebbi d aɛdaw-ik. Axxam iqewqawen, yelha ccɣel-agi. Truẓ aqerray-nneɣ, yeɛni, pour rien, mais akka, akka ara d-nini, akka. Tura, ad nehḍer ciṭiṭuḥ kan akkagi, leɛnaya-nwen. Iqerḥ-iyi wul-iw ass-agi. Yenna-yas yiwen ukiḍis, imi d-iruḥ tewwin ar Tizi Wezzu. Yenna-yas ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i. Wagi d yiwen ukiḍis i s-yennan. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, taḥya Tebboune, taḥya Tebboune, vive Tebboune. Wellah rani ferḥan ya si Tebboune. كي جيت عندنا jamais, yeɛni fṭentna, yeɛni lliɣ d allen-iw, walakin ferḥeɣ aṭas yis-k, ya si Tebboune. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni-w, udem-is iban-d am lemri. A ddin n Rebbi, ya ddin n Rebbi, yemma-k a mmi-s n leḥram. Akka i tella, akka, akka i s-tenniḍ. Tenniḍ-as ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni-w, udem-is iban-d am lemri. Inɛel ddin n baba-t n baba-k. I tura i tmes-agi, ur ad tt-nerr ar Tebboune neɣ ar ɣur-k keččini, a yiwen uḥraymi. Nekk ad k-id-iniɣ d acu k-yeḍran mi ara tefkeḍ akken ul-ik, mi ara tefkeḍ lebɣi i wul-ik. Ad abrid, ad yir abrid i tewwiḍ. Hey! Ad yir abrid i tewwiḍ. Wa yessexreb-ak ddunit-ik a mmi-s n leḥram. Wa ddunit ad d-tḍewwer udem-is fell-ak. Tesɛiḍ nniya, zeɛma. Nniya ur tt-sɛun ara medden ar yiɛdawen. Nniya sɛu-tt ar baba-k, ar yemma-k, ar gma-k, ar lǧar-ik, ar mmi-s n taddart-ik, ar uqbayli s umata anda yella. Ur sɛun ara medden nniya. Ṭayr nutni lqanun-nsen, acu k-nnan? Nnan-ak win ur nessin ara, neɣ win ur nwala ara, neɣ win ur neẓra ara, lqanun iḥkem fell-as. Hey! Wagi d Aɛraben i t-id-yennan, mačči d Iṛumyen. Iṛumyen uqbel ad fken nationalité, ad k-sseɣren ɣef la République française, ɣef les droits-inek, ɣef les devoirs-inek, les obligations-inek, d acu i ilaq ad tiliḍ, amek i ilaq ad tiliḍ d Aṛumi. Wigi usan-d, nekni d Iqbayliyen, wa ḥekmen fell-aneɣ, ad nili d Iɛerbuben akken i sen-yeɛǧeb. Ur neẓri ara même pas, jamais wwin-aɣ ɣer lakul-nsen, anda fkan-aɣ nationalité algérienne, sfehmen-aɣ-id d acu d nationalité algérienne, amek ara tesɛuḍ nationalité algérienne. Nekk ad wen-d-iniɣ amek ara tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq ad tiliḍ d mmi-s n leḥram d abaṭar, bac ad tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq ad tiliḍ tettuḍ yemma-k, baba-k, idammen-ik. Laṣel-ik ur tesɛiḍ ara bac ad tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq Jugurtha ad temḥuḍ, ad tesɛuḍ Aḥmadu Muḥemmadu. Ilaq deg uxxam-ik ad tɛelqeḍ Ayat Lkursi. Ur ttɛelliqeḍ ara abɛaḍ les photos n Jugurtha neɣ n Masinisa neɣ n Dihiya. Ha-t-an amek i warraw n leḥram, amek i bɣan ad nili. Nekk ur ttiliɣ ara n widak. Keččini ay akadyas i s-yennan ẓẓiɣ lwerd la imeqqi. A tenwiḍ iǧuǧeg lferḥ-ik, ad iẓẓan i iǧuǧeg lferḥ-ik. Wellah ar ḥaca leḥzen, wellah ar d akersiw ara d-yeɣlin ɣef uqerruy-ik, ar d ssellum, ar d la dalle. Wis ma ttidireḍ, wis ma ttɛiceḍ. Nekk ur k-ttmenniɣ ara ad temmteḍ. Mennaɣ-ak ad tessufriḍ. Mi ara d-teɣli la dalle ɣef uqerruy-ik, nwiḍ iǧuǧeg lferḥ-ik. Taḥya Tebboune, taḥya, iǧuǧgen yiẓẓan-ik. Iwwi-k uberriḍ, a mmi-s n leḥram. Am lmal, am lmal i k-nehharen. Aglan s nnṣib-ik. Wellah ar glan s nnṣib-ik. Wass-agi ad d-tegriḍ weḥd-k. Ad tettnadiḍ lmut, wellah ma tewwi-k. Ay akadyas afuḥan, ay aṭḥan. Am keččini izenzen Mira Mkunac. Am keččini izenzen akk Iqbayliyen. Am les condamnés-agi nesɛa msakit. Am wigi yettamnen belli mačči d ddewla i ten-yesserɣayen. Kker tura dinna ma telliḍ dinna, ay aṭḥan. A mmi-s n leḥram. Tu es algérien, tu es fier, ruḥ nek yemma-k. Ya ɛeṭṭay, weld lqeḥba. Ta weld lqeḥba, ta weld ccix lǧameɛ. Ta weld Ruqya. Waḥed lbaṭar, waḥed nekk yemma-k. Neɣ lḥeččun yemma-k. Iɣaḍ-iyi lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Xaṭer ur zmireɣ acu ara xedmeɣ 66 sna. D acu ara xedmeɣ nekkini? Uɣal-d ar tmurt ad tewteḍ. Anwa ara wteɣ nekki, ḥareq ddin n baba-k? D acu zemreɣ ad k-xedmeɣ nekkini? Aql-i dagi ad k-id-ttmeslayeɣ, ad k-id-heddreɣ. Tikkelt wa k-zhiɣ nekkini, tikkelt wa k-ferḥeɣ nekkini. Xas akka ttɛiciɣ bien, am sselṭan i lliɣ, akka i wen-t-id-nniɣ iḍelli. Lameɛna, alufan ad iliɣ d sselṭan i taddart-iw, deg uxxam-iw. Alufan ad iliɣ ɛedleɣ d lǧiran-iw, d warraw n taddart-iw. Alufan ad iliɣ d sselṭan di tmurt-iw. Sselṭan, c'est-à-dire, ça veut pas dire sselṭan ad tḥekmeḍ medden. Ala, ma tettɛiciḍ bien, tesɛiḍ ara n tɛerbin bedreɛ. Maɛlic a Rebbi, nekk yemma-k. Ya Tebboune, ya Cengriḥa, ya wlad leqḥab. Ntuma wlad leqḥab. Ntuma, vous êtes des assassins, des escrocs. On veut pas de vous chez nous en Kabylie. Vous avez vu ce que vous avez fait. Et de toute façon, moi je vous dis, je vous défie, le vote ne sera jamais en Kabylie. Ad bɣut neɣ qqimet. Jamais ad yili le vote fell-ak. Ay yiwen uṭeḥḥan, ya waḥed uṭeḥḥan, ya Tebboune, ya rxis. Nta u rbaɛt-ik, ya Lɛerbi, ya ṭeḥḥan. Jamais, jamais de la vie la Kabylie ad votin fell-ak. Jamais, jamais. Ad votin ɣef tyaziḍ, ɣef uɣyul, ɣef umcic, ɣef uqjun. Wi iḥemmlen la Kabylie. Ɣef yifrax-nni tesserɣayeḍ. Ɣef yibkan-nni mi tefkiḍ axeṣṣar. Mi kečč jamais ad votin fell-ak Leqbayel. Cfu ɣef wawal-iw i k-d-nniɣ. Ma d iṭeḥḥanen-agi d-tewwiḍ ar Tizi Wezzu, ad nutni i k-ikelxen, mačči kečč i ten-ikelxen. Ad nutni i k-ikelxen, mačči d kečč i ten-ikelxen. Je te garantis. Ils t'ont eu. Ya Si Tebboune, ya ṭeḥḥan. Ils t'ont eu. Ur ttaḍsa ara, ẓriɣ belli tewweḍ ar tkerciwt-nni, حشيتها لهم, قودتهم, رنكتهم. Ad iẓẓan. Ad nutni i k-tt-iḥeččan. C'est-à-dire, nous, nous les Kabyles, on ouvre nos bras à tout le monde, tel qu'il soit, ennemi ou ami, étranger ou je ne sais pas d'où il vient. On est toujours comme ça. Mais, ass-nni mi ara tessiwḍeḍ ad truḥeḍ ar ɣur-neɣ bac ad tbeddeḍ, ass-nni d aḥlalas ara k-d-nefk, mačči d seksu. C'est ce qui s'est passé déjà. D aḥlalas ara k-d-nefk deg umkan n seksu. Ya Si Tebboune, tu connais pas les Kabyles. Lxuf, s les chars-ik, s yiẓẓan-ik, on n'a pas peur, on n'a pas peur. Toi, tu as peur d'une femme. Tu as peur d'une femme. Tu as peur des jeunes Kabyles. Tu as peur. Tu les as mis en prison pour que tu viennes à Tizi Ouzou. C'est grave ce que tu es en train de faire. C'est grave. Tu mets des gens en prison comme ça. Une femme, tu mets une enseignante universitaire en prison parce qu'il est kabyle. Parce qu'il est kabyle, c'est tout. Allez, donne-moi les Arabes que tu as mis en prison. Tu n'as jamais mis un Arabe en prison. Et pourtant, même les Arabes algériens, ils sont contre toi. Je les vois dans les réseaux sociaux. Ils sont contre toi. Ya waḥed lxabit, ya rxis. Tu n'as pas d'origine déjà. منين انت؟ منين؟ منين؟ Tu viens d'où? Ya Cengriḥa, ya Tebboune, vous venez d'où? Cengriḥa, tu es de l'armée française, toi. Oui ou non? Tu fais quoi là-bas? A bu ibeccan. I kečč a Ṭabun, lḥecmat, txedmeḍ ssinima, isem-ik déjà d ssinima. Bye bye, aytmaten, neɛya.